journalist atum reporter atum hanili nang litum han kachoning ripen nang litum gewang pot churu lo la salam bangke nili personnel lo la pasi nili ke thak dunji ning hang he ajerding ulo hala all Assam Bengali Federation atum press along pulo dak di pu press along je la bang so long li hala Pramo Mohini Chakraborty along lik pul hai ipu dak number 534 bigha abang ke ave kotha ke thomra lusa isi ha Horilal Bosti along dak dipu la so long li bongali tumsi nanggi thidun lo lage jok along le tagali lage sarkari along le pusi ipu aphrang alam banglo 6 schedule ke di alang litum 1966 sige bang pula 71 pensi dak di fugedo pula ko nato me dolone tum chini ne alang litum da pupe ko nalone gedo hada ka bange kali lage nearly 1987 aningkan dak secretary gedo hut council long secretary gedo hut labang so long le habit ajola habit ajolo lama habit manela ingnam tepik po bangali setala dubong pe newang u hedi la sona dim ye dubong thong prang pe newang u la sona dim lama si hala sohot nilitung ching wai ye bang a khei pacherai long le det nang yite ilitum thek mu chota tum le long le cherai nang tu nilitung ching wai neli ta lo madhop terang alang linon ka vedet lo lapen ke harsing teron alang lige dolang Dhonesar inti non dolang lapen hala kru ko pumyang te hala bodon kru dolo lapen ke well born kru ta dolo lapen anu kaprek penang atum dolang hala so ni tungan chingwai la si long le ni lita dak la aki joy along le habit aju la sarkari along le pusi pulam hala so amasi nilita cerai dun lo apatta ta long lo apatta dak nombor ke pharu phora thomke prapli 534 dak nombor lapen asreni bang trityo ghor bosti pula ghor bosti hem ki kimapa lapen ang area bang ke adang ke theke kotha ke thomra lusa isi lapen apata nombor bangke lake miadi pata nombor 316 nelimen siedu laya alamang la bangke amasi neli dolo hala suhut neli dak di pupen men neli phan nang toyjun aman neli dam nang koklo amat si neli karbiang long echewang long le delo neli pandak nangape dolong ke government order ke ningkan isi neli dolong ji pule amat ciklo jang sirke bang bong neli pandak penang toy amat si la sopot non halai hui detail alam pudam lote pine bang aning oi thu lagi mene neli detail alam pudam de det po la bang setan neli dak pendam joilo neli panang toy joilo neli dak long dolong le det lo karbiang long ke ahut pen bang lapuanat lo setan nang dolong ledet lo nili ha dubri si nili panang toy kahe lo nai athai si lapan toy nang ipulo masih nili pan dubri si additional DC development akam hadak si nang toy nili hadak inut pet dodam lo aman nili hem sorbang kedak dipu executive magistrate akam si claim bom osumar tum dak si dup lapul rani arlo so pojo lai hui lang nun tek tedet lo amasi along le la pudokok lo lahilo alam bangke amasi non api nili chewang thulo lapen chewang thulo thek long lo nili long lege hala bongalia phansi ki pithu mondol bang ni phanang thandet inu da mondol bang ajaha mondol dengan ningkarong lo choyor long ipu si ke choyor lo tang ola so amat inu da mondol mesen bang nili phanang thandet nang long lege sar nang li long lege bang ai ka choyor bang ipu anu le bongalia phansi apata ke pithu
amasi nili pulo lage sikhido late menge pilong le deji ni phan ni le long li chot ka lilo along le ka presita pilong le bong li phan ke amasi nili application pithulo nili application ke pia bange January 2020 lahelo yo nili application ni pithu nili application ke pike revenue patta bang nili phan ang pinot pujo nili puge athema nili khajana pilong le derlo hala apran premium ke pi lo premium ke pi a receipt ta la doyo la doyo apran paisa pi lo la pen paisa ta pi lo pen ge kachelong nangi la ge data 12 around 19 kopia ningkan lo ne ho da ke top ayer ding ulu kali 2019 papa 2019 ningkan sini lila ka deposit lah patafan amasi nili along li anta hala ahisap anta lang etlo go latum nang pilo la hello AR open ke long nili men sidu la pen ke la hello nili loge pi non hala Bongali Federation atum nil panai pu jong si ame thang long li putia high court pe posi dam de der lo pu body court pe posi dam de der lo si kopia ning kan lo ne lo da ke top ayer ding ulu kali 2019 papa 2019 ning kan sini li la ka deposit la patafan amasi nili along li anta hala ahisap anta lang etlo go latum nang pilo la hello AR open ke long nili men sidu la pen ke la hello nili loge pi non hala Bongali Federation atum nil panai pu jong si ame thang long li putia high court pe posi dam de der lo pu body court pe posi dam de der lo sik sidula tingke ili tuma court ke ARO helu ARO da itu ma court lo la si ARO bhansi pilu pian lo la tum hello kangsai nang ya tum lo nang tum ka do it karbi ke do an la chini nai la ili tuma court ke ARO helu ASO ARO helu la pen la tum yong si claim thik the ponte ili tuma court next abang ke EM land and revenue hal hai lo aya non EM land and revenue long si labangso a file hadak sido pusi nili panathan EM land and revenue long a file number ta la hello arkom yo a file number KAC REV KAC oblique REV oblique 462 oblique 6 lapen oblique 1560 banga sikhia number seta a file number ke 462 revenue 462 la a file number ladaksi la so file non anda do ajir ding piglo a file da ke do 2016 aningkan kalen 13 for 1996 usida to a case bangke a data bangke la pen ke ala bangso file hadaksi do koklo nili chiniat nili panang thanke hadaksi do koklo land and revenue IEM long sidu aman non anda nili pan revenue pata bang nang pipede aman nili revenue khazana bang pilong le dat lo boli tung pilong itum si pilong le karbi atum si ye jelang tha la si nilitum pubom di lo non ke ya asithi ne ligepi January 6 ke mati yo neli la hello a petition lo court lo a petition lo ARO lo that address ke
assistant ASO pan assistant revenue officer pan si nili ka address le asiti non andan li pan reply nang PPD le ASO ta kopya polo bongali pan ka phere bongali pan si pinangi pu karbi pan ke pinang ni pu alam mang ke je plang tu la sini tum pu bom titi la solang non ke itum karbi tum anta bongali pen bongo sena pen Bihar sena tum ka kontrol arum si itum dulu alang litum si itum manang kontrol lo non ili tum CM EM atum pan anta bongo sena pen Bihar sena tum si kontrol ka kontrol pot si ili tum PGR VGR along lepenta eviction high headed ade PGR VGR ke bongo sena pen Bihar sena tum si gitu la sehala tum man eviction high del setan ne lige karbi pot ne lipan ke eviction high la pawang lai alang ge la helo ili tum cicini nai rata tum cini nai karbi tum demokrasi teng pen ke non ke karbi ke do anta inglongarat ke do anta kilonjia homia adivasi tum anta karbi ang long ar luke la pen west karbi ang long ar luke itu bongo sena pen Bihar sena atum kacari arum si itum apan nang bikok lo non demokrasi apot lo demokrasi a working of democracy lah itu puai jong si kali putante non puta CM apa utar barbil pen eviction non pu hai hede jige la pen keroni pen eviction non pu hai hede loge non ke karbi to ma aji langso long ke karbi pen garo si do pot hala tu man eviction hai loge nili pan patta bang nang pipede hai loge ente lang tha nang li tum anta la po loge po karbi to man ke po bom lo son si po loge la hello kopia posi bongo sena Bihar sena tum pia posi BJP pan kape hai kang tum BJP pan hai lo te BJP pan ot het lo arisim lo BJP party pan ot het lo arisim lo lake itu karbi la pen inglong asua tum pan kilonjia okhomia pe adivasi tum pan itu ma along le la pen itu ma akai apan nang ke dong tip ya pan BJP ke arisim lo BJP arisim lo por BJP long ke tu atum han si pape hai nangi hai lo te hala tum han ge ot ek unlu hala tum han ke ning hangaling hala tum han wi unlu la hel la si ili tum chini nang por lage kopia posi hala tum bongo sena pen Bihar sena tum kopia posi BJP han kape hai kang tum re ban aprange BJP Pherangke Congress pan si kape hai kang tum hala tum han hala tum national party hala tum han arisim son ot het undet la hala ot het tiksi hala tum apai ti pikam lo ti pikam bom lo la alang li tum doyo yelo la si ki CAA along lak isira suri trokke bongo sena atum dolo hada bange nang ki plum tu bange Bengali all Assam Bengali Federation dum ti kan ningji hai bange di pusi ni long legally pusi tribal long legally pusi ki putu bangke ke hai pana jakong dulu halatum ajakong dulu athema alang litum CMEM MP tum pan arisim ot dat le non alang litum pan un anhi vik lo CMEM MLA la pen MP tum pan aning ke hang ling hi vik lo non la son si vik yela itum ke chok che man tu lo hala election hot itung ke kachini ne party puti pu bang hala bang ke che tu ne party se ta akhei bang ke chelang bang itu ne party puti chelang akhei ban chelang le itu mangi karbi khai khang thim pu bo ki pu bang ke se ta hala BJP long yong si ka support dun Congress long yong si ka support dun pulatan te la ke bongo sena Bihar sena to man ka support dun lo lagi lale chini lor non BJP Congress along ke do akar bi tum la salam chini nangi nangli tum party pusi pulo
APHLC pe rem nang pulo BJP pe hai nang pulo APHLC ka hai lo te copy lo la ke tribal tum si ka hai BJP hai lo te man lo ka hai bongo sena pen Bihar sena si ka hai la ke hala dab karbi ke do hada ke do choma karbi atum bongo sena Bihar sena phan pe rem un e hala tu non ka pe rem un e si nili phan la revenue patta ta nang pi hai head lo ke ante la pen eviction da hai head lo ke ante CR Kheroni pen la pen automobile bill pen la pen la railway along le pen eviction high headed lo kente sakuri ta itu manang pi high headed lo kente alang litu sakuri nang PPC itum dupored lobo master da no master appointment anta bihari le pen bongali ong nei lo kalima kalang karbi tu mawe tribal tu mawe tuning to 1000 body 1345 a point lo master hala song bong pen karbiatum tribal atum phan abinong ge hala 1345 ta tribal lok nang ya porla hala 1345 ta tribal tom hanjang si master p8% non itum sakuri ave pulong le da jile ki puja kam sa da jile itum sakuri ta long et pole no la lo hala kopi me yong de kumara phan me long le pi ho non ambani phan ki pi di long le ki pi ambani phan ki pi alang li tum pul hala mia tum hala long le nang se rai wa ti ti la se hala daksi ambani papang ni thip yi phul bodi pia pot tribal dum papang ni thip nang pu poning ji hai de ha lasi nili pulu nitum APHLC fan pata nang pinon hada nitum ingiam tepu aku nitum APHLC pata yung si karbi atomban tribal dompat pata pilot polite APHLC dan de BJP long ke do tumhan na pinon hada tribal karbi tum keduan hala boro tame dimasa tame adivasi tame kuki tame hala tumhan pang ni khip no pilo karbi tum pang ni khip no hada Mia tu mah hedet pole alang itu pang ni thip hai apan halada police outpost da bikok no kupilo pole lai claim hai hedet ambani hello ma itu manange raya ba kecil so halake 6 paragraph 3 ang ateng mengke list tapion e ambani apan alang li tribal kali list tapion e patta tapion e jat tapion e long lege la posi ne tu 6 ateng men claim nangi pulo la pen nono bange la hello nili long le nili case p8 lo January 3 early 2020 non ke 5 years dam edle non anta ARO ba ASO ta karbi anda lada karbi sikang ni kapheril EM ta kapheril a file EM revenue long sedo bongo sena to man kaphere alang li ne pan pata revenue pata tanang pihai hedat lo nili panang pipete kumanya adrong pi kumanya tiso pan pidet tamele nili ka chini gela solong le Pherangke tiso sangho tum pukente tiso sangho tum aram pukela karbia tum arona tingke patta ke tiso sangho tum pan siki pinangi amat la itum tu 1953 aningkan July 21 arni ilitum ALRR aron endun det pena joksi hala tiso sangho tum pa apatta ke than pilak lo kente karbia rona tingpen patta ke long edlo ram hok long edlo alang litum than pilak lo la sinili phansin ang piturong lo kente 1987 aningkan nili lamang so long leke long dun pharokri ser kepra trokner kepra troksian ingkan 1987 aningkan sige long dun lamang so long li ama nili bang ave derlo nili nang chelang dun un ederlo non of it 2020 nili ako wang thulo la sineli revenue pata sirilo banang pipede kapere bongo sena Bihar sena to man kapere itu mai EM revenue CEM tumta laila asi nili tum ki pulon nili alam apa nili lampot nili po ana jer ki dingta ningkan pota nili dojoilo sita nono bangala Assam Bengali Federation tum nang turpak lo ke la sini leading je nang kok lo kardong